Buenes, güei tamos equí otru día más na casería. Güei vamos falar de cómo cortar maíz y picalo pa da-yoslo a les vaques. Bueno, como podéis ver, equí ta too cerrao alredor con llendaora. Esto ta preparao pal xabalín, porque pue entrar aquí y armanos una buena. Equí tengo'l focete con el que voi cortar el maíz. El corte ye bastante simple, ye d'arriba pa abaxo, pero siempre pudiendo cortar el maízu lo más abaxo que se pueda. Bueno, y vosotros preguntaréisvos que equí ónde ta la panoya. Bueno, pues la panoya ta equí. Pasa que ahora ta tovía algo verde y ye tovía la panoya de lleche. Pero, como podéis ver, aquí ta la panoya de la cual luego salen les palomites que vosotros compráis na bolsa. Bueno, agora vamos llevalo pa la picadora pa da-yoslo a les vaques. Bueno, llegamos. Agora vamos a ponernos a picalo. Bueno, equí ya lo tenemos picao y preparao pa cebar les vaques. Con esto despedimos la selmana. Hasta la semana qu'entra.